Jotono phung kaham ye tabuk hingke baji tongmo phungni 5টা rok baji khana hingke ang tabuk paijak mukma hablok khorna bagui buskang ani swkangni video no nukha mukma hablok berjak abono tabuk kiyokha khorna paijak norokno phunukgana. Iko yang ma bai te ko tong ge mi chumu chok na hani ga phaile ga ko ma chok tong lo ke ekdom naithok jak mukma hablok aro hingke toi bai ma chok tongo norok mukma hablok nui chana de mo chong bai sadi. Kecini mukma hablok isuk mangkha tem mangkha ne koi keji mangkha ma 6 keji 6 keji mangkha iko hingke mukhai chung tak sana bagui ma swnam tongo bwtui chalaina chwng thok bai chaya hingke mono khai sui chwng freeze o dai tongchi nai.